Hello McSanji ครับผมขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Max Payne ตำรวจเทพตบกระสุนนะครับมา เรื่องมาเฟียไปทางไหนไม่ได้ก็ต้องไปพัวพันนี่ใช่ไหมล่ะไม่รู้ใครมาขวางทางยิงแหลกก็แค่นั้นเองเฮ้ยตามล่าหาคนฆ่าลูกเมียตัวเองนะครับรู้สึกว่ายิ่งสาวเรื่องไปเรื่อยๆจะยิ่งบานปลายสิ่งที่อยู่เบื้องหลังชักจะ The headlines were a depressing read. อะไรสิ The headlines were screaming bloody murder. The storm was a screaming duet with the approaching prowl car sirens. It was all a scream when you were down for the count and wanted for murder. โอเคในรถนั้นมีอะไรบ้างเช็คกันดูนะในสุก2ฉันมีเต็มแล้วนี่หว่าเอาอะไรดีกราบ50 นัดคิดว่าไงข้างในมันต้องมีอะไรแน่ใช่ไหมว่าแล้วอะไรคุณอย่าสงสัยว่าฉันทำได้ยังไงเพราะฉันเป็นพระเอกเข้าใจนะไงโอ้ผียาโอเคเฮ้ยอะไรเนี่ย The whole building was rigged with explosives. โอเคได้อยากเล่นกันแบบนี้ใช่ไหมติ๊กลูกซองเฮ้ยคิวเลอร์ก่อนมันพียาวโอเคเอามาไม่ตายเว้ยสิเฮ้ยหลอกซ้ายโยกขวาตีเข้าหัวโทรศัพท์หรือรับสิ A beaten-up phone in the entrance hall was ringing. It could have been just a junkie in need of a fix, but it turned out to be something more sinister than that. Am I speaking to Mr. Payne? Who wants to know? My name is Alfred Woden. You must hurry. The police are on their way. นายอัลเฟรด วอร์เดนเนี่ยรู้ว่าแม็กเขาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรก็ไม่ทราบ I will contact you again. จะติดต่อไปทีนึง The cops arrived, sirens singing in the off-key harmony of the manic depressive choir. I had a few minutes while the SWAT team would go through their usual routine. By the time they busted in, I needed to be long ก่อนนะ gone. มีระเบิดตึก Max Payne, this is Deputy Chief Jim Bravura from the NYPD. Drop your weapons and come with your hands แล้ว above ก็ your head. ชูมือเห็นศีรษะเหรอขอเคลียร์เรื่องให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะขอเคลียร์เรื่องก่อนแล้วกันโอ้ยมันหลบได้เหรอคิดว่าหลบพ้นหรือไงเจ็บไม่เท่าไรออกแค่มันสมอก Someone had left a letter on the counter. กระดาษมีอะไร Suddenly it all made sense. The bombs, the Russian mob boss making an appearance in person. Gagnidi was his usual self, all talk and no walk. After I hit, the Russian has only a couple of guns left and they can be bought. There's no freaking way he has the guts to try anything after that. As it turned out, the Russian had plenty of guts.
One thing you could count on: you push a man too far, and sooner or later he'd start pushing back. ถ้าจะมีเรื่องกับ There was a key on the shelf. เรียกกุญแจมาถ้าทางจะมีเรื่องวินนี่พวกนั้นมีเรื่องกับมาเฟียรัสเซียนะเฮ้ยตำรวจนี่หว่าโอเครู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างนั่นไงว่าแล้วเชียวทำอะไรเฮ้ยโหระเบิดแสบมากนะแกอะไรแสบมากนะพวกแกเนี่ยไม่นะให้ระเบิดมา3 ลูกขึ้นไปข้างบนเฮ้ยอะไรกันวะโอเคยิงในระยะไกลเป็นกรรมเอาแล้วดิแจ็คเอาสิมาอีกมาดิติดอะไรหรอกนะอะไรฮะมีเรื่องผิดคนแล้วไอ้น้องโอเคเซอร์ติเกิลมากระสุนเต็มใช่ไหมอยากเอามาใช้เลยดีเป็นคิลเลอร์เต็มใช้เหมือนกันไปละโอ้ไปที่chapter 6กันต่อเลย The bombs had destroyed all the stairs up to Lupino's office. The alternate route led there by way of adjoining rooftops. มันระเบิดออฟฟิศมาเฟียรัสเซียมาระเบิดออฟฟิศของลูปิโน่ Never ever. It's like the sky's falling. Yes, sir. It's the end of the world as we know it. ด้วยคน And I don't feel fine. โอเค I don't feel มาละ anything. Not a บ้าน thing. Freeze my blood out. ระยะนี้ลูกซองดีกว่า To get to the roof, I'd need to get to the elevator through the locked door up ahead. ประตูล็อกเลย Pizza delivery. Never seen you before. Buzz off, Joker. แต่ต้องมีรหัสแล้วก็ต้องไปตามหาคนที่มีรหัสใช่ไหมล่ะไปตามหาคนที่มีรหัสอะไรเล่าฮะเปลี่ยนปืนมีปัญหานักใช่ไหมฮะมีปัญหานักใช่ไหมพวกแกมาอีกมาเล่นระยะกับลูกซองนะฮะไปไม่ได้ใช่ไหมต้องไปทางนี้ No, don't shoot. You know the clowns at the laundry? Me? รหัสไหม You're no good to me then. What? No, the laundry. Yeah, I know. Yeah. Get me in there. Okay. ทางนี้ การเลยเพื่อนมานี่การเลย It's me. Open up. Let me in, quick. Not so fast. The password. Password ล่ะ John Woo. John Woo Come on.
Okay, John, whoa. All right. Come right in. เอามา It's a... มานะอะไรอยู่ไหนอะไรไหนคนนี้อยู่ไหนอยู่นี่ใช่ไหมอยู่นี่ใช่ไหมง่ายไหมอ๋อได้กระสุนด้วยเว้ยโอเคบาเลต้าเต็มมางั้นบาเลต้ามาใช้เลยเป็นคิลเลอร์โอเคเก็บให้หมดสำคัญจริง Thank you. ไม่เป็นไรขอบใจมาละไปห้องน้ำหน่อยรออยู่เร็วออกมาอะไร New York City is in crisis tonight, with reports of Valkyrie-related gang war in the streets of the Bronx. พูดถึงเรื่องแก๊งวอ Apparently, ร์ Max Payne, wanted for questioning in connection with the slaying of a DEA special agent earlier tonight, is waging a one-man war against his former partners in crime. Among the list of casualties so far are notorious mafia members Joey and Virgilio Finito, as well as Rico Muerte, himself a fugitive from the law, and a suspect for several murders in the Chicago area. The NYPD has been placed on full alert. A citywide APB has been put out on Max Payne. Deputy Chief Jim Bravura has promised to take whatever steps necessary to bring him to justice. What those steps may be remains to be seen. For NY CNN TV News, this is Kira Silver. วันแมนอาร์มี่อ่ะก็เพราะฉันเป็นพระเอกยังไงล่ะแค่นี้ไม่ต้องถามเลยใช่ไหมไปทางไหนทางนี้โอเคไป This week on address มีใคร unknown. มีคนอยู่ด้วยเว้ย I don't want to go there. It's the last place I'd want to end up. But that's where I always end up anyway. ลองของแล้วกัน It's not me แล้วก็เคลี้ยง Flamingo. เอาเลยเพื่อนยกให้สังเกตอะไรไหมทีวีไม่เป็นไรเลยอ่ะ The flamingo speaks. He can speak here. It says ปิว that's here is far more fun. That's how โอ้ได้แกรมมาเพิ่ม don't ask me how. อันนี้ใช่ไหมไปตามล่าหาวินนี่นะครับอะไรวะระเบิดใหญ่เลย Red, blue, or green? It's always red or blue in the movies. So, green? No, not the green. โอ้ยเล่นกับวัตถุระเบิดนะพวกแกเนี่ย ตูไม่เปิดไอ้นี่เปิดแทนระยะนี้ดีเซอร์อีเกิลไม่ดีกว่าลูกซองดีกว่าเอามาแล้วเหรอเหรอฮะมีอีกไหมมีอีกใช่ไหมมีอีกใช่ไหมฮะมีอีกเปล่าโอ้โหอยู่นี่เองทำไมมีปืนอยู่คนเดียวหรือไงมีปืนอยู่คนเดียวหรือไงหาเรื่องกับใครไม่หาเรื่องมาหาเรื่องกับพระเอกอะฮะอะไรแกเดี๋ยวนี้ทางตันใช่ไหม What the hell are you standing around here Ma. for? Get bombing off. What Babe. are you doing? เอาวินนี่อยู่ข้างในนี่ใช่ไหม What are you doing? This is war. โอเคมาคุยกันหน่อยสิมาคุยกันหน่อย Vinny got needy. Just the man I've been killing to see. Payne? Freaking fed. I knew
from day one there was something screwy about you. What do you think you're doing? You're a freaking cop. You ain't got squad on us. You can't just come in here waving your piece like it meant something. Yeah. Oh my God. Oh God, you shot me. Ah. You're dead, Payne. What the hell are you waiting for, you apes? Kill him! Kill him! With pleasure, boss. Got neatly bailed. I made like Chow Yun fat. หนีไปเลยโอเคหนีเหรออะไรคิดว่าแค่นี้จะทำอะไรได้เหรอฮะอะไรพวกเวนนี่ใช้เลยเก็บ A crumpled letter laying กระดาษอะไร The letter was addressed to Don Punchinello, but Vinny had never had the nerve to finish it. Jack's gone voodoo. Just the other night, he shot Dino because he wanted to see what his brains looked like splattered on the wall. He's a freaking mad dog. We're running out of men and business fast. Gugnetti had been living in mortal fear of his boss. Jack Lupino was a psycho. His desk. โอเคไปตามล่ามันอยู่ไหน Vinny Gugnetti was running scared. โอ้ He could run, but with a bullet in his stomach like a broken bottle of Tabasco, he was quickly running out of เข้า time. ไปหนีเข้าไป He knew where his boss was, and I wanted to square things up with Jack Lupino. อยู่บนแต่ Gugnetti would คน be ยังไง moving ฮะ fast. I don't know about angels, but it's fear that gives men wings. จะหนีไปไหนฮะมือก่อนสิ Gugnetti hitched a ride. To catch him, I'd have to follow his lead. โอเคเผื่อพลาด ไหนดูสิรอรถไฟมาอีกคันหนึงไปเลย chapter ที่7 This was my second train ride of the night. The way it started didn't promise anything better than the last one. Freezing wind tearing at my face like sandpaper and razors, ice hard and slick under my hands and feet. And somewhere in the background, the wail of sirens, the city howling after me. สึกว่ารถไฟมันจะมาถี่กันไหมแต่อย่าสนใจเลยพระเอกก็อย่างเงี้ยแหละ New York sped by in fast forward. Dark rooftop water towers and a dead forest of antennas and chimneys, all a blur. When the train he was riding slowed down, Gugnetti made his อ move. ยู่ดีรถไฟก็ช้าลงเลือดน้องเลยนี่ยังจะคิดหนีอีกเหมือนตัดสรู้เลยนะว่าจะต้องกระโดดตรงนี้เนี่ยอย่าแปลกใจว่าทำไมลุงพี่แม็กซ์เขารู้นะว่าเขาเป็นพระเอกยังไงล่ะ โอเคตามล่ามันต่อทำอะไรเฮ้ยหนีไปให้ได้ตลอดแล้วกันนะแกทำอะไรทำอะไรฮะทำอะไรแต่ระยะนี้ดีกว่าเสือดีก้นดีกว่าโอเคเอาละกระโดดฟึบตามรอยเลือดไปใครอีกอะลูกซองดีกว่าซองนี้ยิงระยะดีนะเอาดีมาก แค่นั้นแหละไปเติมมาทำไมตำรวจนี่หว่าไม่สนใจหรอกนะ It's Payne! He's coming down the stairs! Shoot the bastard! Okay, boss, you got it. No problem. มา
อยากเท่าไหร่เยอะเท่าไหร่มาเลยขนมา3 คนเหรอฮะ3 คนเหรอไงต่อบูสเน็กใครเป็นไรต่อไปฮะใครเป็นไรต่อไปมาอย่าหันหลังให้ศัตรูเข้าใจไหมตายซะโอเคแกมกระสุนเต็มแต่ยังไม่มีโอกาสใช้เลยให้ตายสิมา8 ครบก็ใช้ซะไหนแหมยิงเข้ามาพอใจยังพอใจยังพอใจยังเยอะนี่เราเนี่ยเยอะเนี่ยเราเนี่ยดีอะไรอะไรอีกมาได้ไหมเสร็จเกินปั๊บแหมหลบได้เว้ยทำอะไรของแกอะไรยิงอะไรไม่มีคนมั่วแล้วเนี่ยเผลอแล้วเนี่ยWhat the hell? อะไรอะไรอีกใครอีกไหนใครหน้าไหนเสียงยิงเข้ามาด้วยนะอยากหาเรื่องกันใช่ปะอยากหาเรื่องกันใช่ไหมจริงด้วยโอเคมามาระยะกลางนี่จัดเลยเดียวเลยระยะกลางจัดเลยมาใครอยากโดนอีกโอ้โหสวัสดีเพื่อนแต่ขอเน้นๆ2 นัดได้ไหมเอ้าทำอะไรของแกเนี่ยทำอะไรของแกนะอะไรมาดิมามาอะไรแสบจริงเลยไอ้นี่ไอ้บักนี่มาเป็นคิวเลอร์ได้พอดีเลยนะโอเคออกปืนคู่แล้วระยะนี้เอาไม่ได้อะไรเนี่ยจะได้ดีอะไรแปลกๆแล้วอันนี้ดีกว่าที่น่าสัตโลชอบตายไป1 เองนะใช่ไหมตายไป1ใช่ไหมเก็บคิลเลอร์กินเลยมาไหนสิอะไรเฮ้ยลบแสบนะแกโอเคไม่เป็นไรยังมีเยอะไหนไม่ใช่ทางนี้ใช่ไหมโอเคก็จะเจออะไรทีวีมีอะไร Max Payne has nowhere left to go. We are very close to capturing him. You'll get a full statement then. Right now, I've got better things to do, ma'am. That was Deputy Chief Jim Rivera from the NYPD with no further comment at this time. Apart from his suspicious food habits, I figured Bravura to be one of the good guys. Fate had just dropped us on different sides in this.
าษา But when พู it ดทาง came นั้ to นเลยส capturing จิ him, แปล he ไม่ was ได้ way นะ out of his league. I had already ditched the cops a couple of rooftops back. For now. อ้าวทำไมมันตายตรงนี้นะฮะอะไรวางแผนอะไรกันวางแผนอะไรกันวางแผนอะไรกันเฮ้ยระเบิดทำอะไรทำอะไรทำอะไรกันพวกแกทำอะไรกันทำอะไรกันคิดว่าจะหนีไปไหนคิดว่าจะหนีไปไหนอย่าให้บ้าเข้าใจไหมอยู่นั่นเองนี่ Open, goddammit! เอาวินนี่ว่าไงหนีไม่ได้แล้วเหรอ Payne! โอเค I'll เอา kill จริง you อะไรของ all แก the เนี่ยนะ freaking- มาจัดมาอยากได้อะไรจัดมาคนเหยื่อรายแรกมาแล้วมาเหยื่อรายต่อไปมามีใครแอบขึ้นมาใช่ไหมยิงไก่นี่ก่อนไหนใครอีกอะไรมีอะไรโห3-4 คนเอาไปเลยเพื่อนเอาวันดีเพื่อนเต็มลูกปลายแบบเต็มอะไรอีกอะไรเอาปิดนี่ว่าไงเหลือฉันกับนายแล้วโอ้โหไปหมดเลยเกลี้ยงโอเคเดี๋ยวก็ฉันกับนายใช่ไหมโอเคว่าไงวิ่งไปดูทิศจันทร์เลยมามีปัญหาสารลบตุกติดชีวิตกันหน่อยแล้วมายิงขนาดนั้นไม่ตาย Steam in a dead-end alley with steam boiling out of the sewer grates like all the fires of hell were burning high beneath us. It was shakedown time. Where's Lupino? Screw you! พี่โน่อยู่ไหน Don't start, Vinny. เรื่องไม่ดีเท่าไหร่นะวินนี่ I rate pretty high on that. You can't just hurt me in cold blood. Just keep telling yourself that. Listen good, Candyman. I'm not gonna be anybody's fall guy. I want to know where your boss is hiding. There was no glory in this. I hadn't asked for this crap. Trouble had come to me in big dark swarms. The good and the just were like gold dust in the city. I had no illusions. I was not one of them. I was no hero. Just me and the gun and the crook. My options had decreased to a singular course. I'll tell you, just don't hurt me no more. Lupino's at Ragnarok, the nightclub. Book me, take me home into the freaking jail, just don't hurt me. Your rights will be ready at your funeral. โอเค chapter ที่8นั่นแหละแลกนาร็อกเหรอเกมออนไลน์Ragnarok was Lupino's private nightclub, a den of drugs built into an old theater. I knew what waited inside. V-head junkies ready to explode in random acts of senseless violence, and Lupino's goon squad, the worst stone-cold killers this side of hell. Ragnarok was as inviting as a headache, flickering and flashing to a machine gun beat. The belly of the nightclub was a gothic theme park that began with bondage games and led to the nasty stuff from there. As subtle with its dark message as a cop killer bullet through the heart, like father, like son, just like Jack Lupino. มาดูกันต่อเลยป่ะโอเคนี่จะได้รู้กันไปว่าใครอยู่เบื้องหลังเกี่ยวกับขายยานะมาอะไร security มีอย่างนี้ด้วยอะไร
พื่อนสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนสวัสดีสวัสดีสวัสดีฮะโอเค The book had never been a bestseller. อะไร Given the setting, I was surprised to find that somebody had been passing time reading. The paperback was entitled The Age of Murder and Storm. The blurb on the back mentioned Norse mythos and Ragnarok, the end of a Viking world with a terrible winter that covered the earth and ice, when vile crimes were rampant and all humanity lost. I could see how somebody impressionable might get it into their head that we were at the end of time. I was also beginning to see what the nightclub and its owner were all รู้สึก about. ว่านี่พวกนี้มันจะบ้าลัทธิอะไรด้วยนะโอเคได้ของมาแล้วเต็มเลยอะไรบ้างจัดเลยดีกว่ามาสวัสดีอะไรอ้าวดีเพื่อนมันดีตายยังนะมีคนเคลื่องขวดลงมาด้วยใช่ไหมฮะใครไหนใครฮะมาเอาได้โอเคมันเป็นเทคหรือเป็นผับบาร์แล้วว่าพิยาหรือพวกแกเนี่ยสิโอ้โหอะไรดีเอาไปเลยอะไรเรียบร้อยอะไรกันพวกแกฮะอะไรกันไหนใครอยากโดนอีกแกมเต็มเหรอมาได้ใช้ก็ได้ใช้ดูสิไม่มีอะไรเลยนี่มันอะไรเนี่ยโอ้เทคแรกน้องล็อกเลยว่ะก็เท่านั้นแหละโอ้โหเต็มเลยนี่ว่ะเอ้ยตายแหมมีหลบหลังเสาด้วยอะไรเล่าฮะอยากโดนไม่ใช่เหรอฮะมีปืนอ่ะมีปืนก็ต้องยิงแล้วก็เตรียมใจที่จะโดนยิงอะไรกระสุนเต็มเลย Books on the occult had been piled on the table. อะไรเนี่ยเซนลักบ้าลัทธิอะฮะ The room was stacked with light reading, such as Necronomicon, Witchcraft, and Paradise Lost. Old exotic titles like Malleus Maleficarum and De Umbrarum Reini Novum Portus. Books with pentagrams on their covers, all dealing with the occult and the infernal, lying between stacks of horror สงสัย videos เป็น and ค a น couple ขี้ of ยาจ Ouija นเพี้ยน boards. ไปแล้วมั้งเนี่ย The only thing I could take seriously was the thought of Lupino taking it seriously. He had been spending a lot of time getting intimate with the guy downstairs. อันนั้นเป็นสิ่งที่ลูปิโน่กังวลเหมือนกันละฆ่าคนบ้านี่อะไรแหมรู้ทันนะเว้ยอะไรไหนใครอีกอะไรไหนใครอีกไปเลยเอาไปเลยดิไซเคิลโอ้โหเพลงยูโรเต็มหมดแล้วโมโลทอปประตูนี้เข้าไม่ได้โอเคดูสิบาเลต้าแล้วกันปืนคู่รัวได้ดีกว่านั่นไงสวัสดีเพื่อนโอ้เย่ลงซ้ายแล้วกระโดดขวาอะไรนี่มันชั้นบนใช่ไหมโอเคสวัสดีเพื่อนมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเปลี่ยนปืนคู่ดีกว่าเปลี่ยนปืนคู่ดีกว่ามาเลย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 มาดิมาดิมายิงตายเฮ้ยอย่าให้ผมโอ้อย่าไม่โอ้อย่าให้ผมโอ้นะเว้ยอะไรมากันแล้วเหรอมาวันนี้แขกมาเยือนอะไรฮะเกือบดีแล้วนะเพื่อนแต่ยังดีไม่พอตรงโอ้โหเป็นลังๆเลยนี่หว่ายาเป็นลังๆเลยมีเพนคิลเลอร์ด้วยแหมดูสิวาเลตต้ามาอันนี้ดีกว่าอะไรล่วงลงไปเลยกระสุนหมดยังฮะงงตกใจดิมึงโอ้ยสูงเหมือนกันเอาลงไปข้างล่างเลยเว้ยตกใจดิมึงโอ้ยเป็นไรวะโอ้โหอินแกรมทั้งคู่เลยนะอะไรอินแกรมทั้งคู่เลยนะแหมอะไรฮะคนกำลังโมโหอะไรพวกแกได้อินแกรมมาเพิ่มแล้วไหนดูสิเต็มแล้วนี่ก่อนอะไรเนี่ยออกมาข้างนอกโบสถ์เฮ้ยอะไรวะเอาวันดีเพื่อนวันดีฮะใครอีกโอ้โหให้ตายสิฉันไม่ค่อยชอบทีสูงเท่าไหร่เลยมาละแล้วอ่ะฉันไม่ค่อยชอบซีสูงเท่าไหร่ในอาคารนี้ก็แล้วสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนสวัสดีอะไรอากาศข้างนอกเย็นนะเนี่ยคืออยู่ข้างในนี่อุ่นอ้าวสวัสดีเพื่อนวิ่งเข้ามาทำไมฮะอะไรเนี่ยดีเรียบร้อยโอเคเพนคิลเลอร์เต็มอ่ะฉันไม่ได้ใช้มันเอาสวัสดีเพื่อนมานะกระสุนหมดแล้วพอดีเลยไม่เป็นไรฉันมีปืนอีกเยอะไม่ต้องกลัวเล่นหน่อยสิโอเคมาคิดเลยดีๆออกแล้วมา ไฟไหม้เลยเว้ยไฟไหม้หลบก่อนมาเก็บเพนคิลเลอร์ไปโอเคแกมเต็มจะใช้ซะเลย What the hell? อะไรเนี่ยโอ้ได้ยินเสียงคนเคลื่อนระเบิดแล้วก็ตายเองสมน้ำหน้าอะไร
แล้วก็นี้ไปมีใครอยู่ไหมอ้าวตายไปแล้วนี่มันเป็นศพปะโถ่ไอ้โง่เอ้ย แกรมด้วยเจอที่สูงแล้วฉันไม่ค่อยชอบเลยให้ตายว้าวโอเคไปand a pile view The backstage area led to Lupino's inner sanctum. The hot air inside was like an invisible wall, thick with incense and something else, a sickly sweet smell that made you gag. This was the rotten core of the Big Apple. Lupino lurked somewhere ahead, like a spider at the center of his web, waiting. The vapors in the air started to make my head swim. Torn pieces of a letter lay scattered on the sofa. Punchinello had threatened Lupino in writing. The note had been torn to pieces, bloody fingerprints all over them. Don't want you to think that one of my boys is not playing with a full deck. Shape up, Jack. We are running a business here. I'd hate to send the trio to strong-arm you. The trio were the Don's notorious henchmen. It was obvious that Lupino hadn't been intimidated by the threat. Lupino's notes covered the table. Jack Lupino was crazy, all right. The table was scattered with notes of demented arcane nonsense written in rusty blood. A mishmash list of demons, devils, and dark gods evoked. Beelzebub, Asmodeus, Baphomet, Lucifer, Loki, Cthulhu, Lilith, Hela, blood given to you all. He was after that old Faustian deal. Your soul for power and fortune. Just sign on the dotted line with your blood. Lupino's notebook lay on the pedestal. Jack Lupino was crazy, all right. Mythic wolves, let loose to devour the sun and the moon. Lupino is the wolf. I'm Mr. Beast, the big bad Fenris wolf. I'm the end of the world man, wearing the flesh of fallen angels. After Y2K, the end of the world had become a cliche. But who was I to talk? A brooding underdog avenger alone against an empire of evil, out to right a grave injustice. Everything was subjective. There were only personal apocalypses. Nothing is a cliche when it's happening to you. The flesh of fallen angels! Come to me all! Astaroth, Beelzebub, Asmodeus, Baphomet, Lucifer, Loki, Satan, Cthulhu, Lilith, Hela! Blood to you all! จะหมดอีกนะไม่เป็นไรลูกสอง Living on a skin of reality. I've seen it. The corruption of flesh. Oh! I'm the wolf, yeah! I am the wolf! I am the wolf You have come. A witness to the end หมาป่า of time. ทางจะเพี้ยนจริงๆเนี่ย I will rise to her side. I don't need the words. I'm beyond the words. สวัสดีเพื่อนสวัสดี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 เฮ้ยโดนนะนี่นะโอ้ยเจ็บเว้ยอะไรเราทำไมไม่ตายสักทีวะฮะดีอ้าวไอ้นี่เว้ยเอามาเข้าหน้าไปโอ้ยยิงเข้ามาจังเลยหาอะไรใหม่แล้วเหรอไหนดูสิมีอะไรมีปัญหาจังเลยเว้ยไหนใครอีก
มีอีกเว้ยเอาดีมาดีมากันนี่คุณไปข้างมาเอายังไม่หมดอีกมาเอาให้เหมาะมาอีกไหมฮะกระสุนเยอะไม่ต้องกลัวอะไรดีโอ้กระสุน40 นัดแน่มาโว้มันดีโดนลบก่อนมันดีโดนอีกอะไรกันเนี่ยฮะอะไรอีกเฮ้ยปาไฟมาโอเคอะไรคิดอันรันรู้จักไหมฮะตายแล้วใช่ไหม I had known there'd have to be a catch in it somewhere, and this one was the Empire State Building of catches. Lupino was pumped up and dying to go 15 rounds with a mutant alligator. And then he started this spooky monkey talk, straight from a bad dream. Mine. I have tasted the flesh of fallen angels. I've tasted the devil's green blood. It runs in my veins. I've seen beyond the world of skin, the architecture of blood and bow and arrow. Death is coming! She is coming, and hell follows with her. This is the twilight winter. I am ready to be her son. Her time is now, and all who stand in her way must die! Die! You'll die! You'll die! นะสมองมาของให้มาเอาโมท้อไปก่อนไปก่อนเนี่ยอยากได้นะมาอยากได้ใช่ไหมฮะเอาไปเลยเนี่ยกระสุนเนี่ยในหัวเนี่ยโล่งมากใช่ไหมมันโล่งมากใช่ไหมฮะเอากระสุนเข้าไปในหัวแทนไว้ฮะเอาไปเลย When Lupino finally went down, I wanted to make real sure he'd stay that way. B was a bad monster, turned them into friggin' zombie demons from outer space. I think he's dead already. Huh? And that's when it happened. But dead or not, you've got the wrong guy. In stepped this knockout femme fatale holding a gun to my face. I returned the favor. Lisa Punchinello was the Don's wife. Mona Sachs, Lisa's evil twin. Your safety's off, evil twin. You might hurt someone with that gun of yours. Lisa's the damsel in distress. I'm the professional. I'd blow you away without batting an eye. Sure, and you can check out my credentials splattered all over this joint. Jack couldn't have framed you, not the state he was in. We're after the same slime bag. Angelo Punchinello's the one who murdered your friend and framed you with it. You know this for a fact? I've got my sources. I don't have a clue these days. I just shoot them as they come. Who put a contract on the Archfiend? This one's mine. I hate the guts of that sadistic wife-beater. Why not pool our bullets for this one? I thought you'd never ask. My finger was starting to twitch. How do you like your whiskey? I'm easy, as long as you don't try to slip me a Mickey. You're a real angel, Max. It was good stuff. Tasted sweet as honey going down. Nothing personal. Can't risk you going berserk and getting Lisa killed. The nightmare was always the same. Violent shapes moving in darkness, old and ugly. The killer's mad laughter was a riddle filled with wicked innuendo. Okay. Somewhere, the baby was crying.
ก่อนที่เราจะไปผจญกับฝันร้ายนี้ ถึงเวลาที่จะต้องตัดพาร์ทแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่พาร์ทต่อไปแล้วเจอกัน